Kuetopa apanginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kuetopa awatangeng, de namungkin ipasilennereng siddi pakkasiwiang seperti ini. Makanya syukuruki, alhamdulillah, iyamiro bawang yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi toncina. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka moko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nangka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye, aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki paredei wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi okko mega. Siaga pellana bessie ko itunui nappa wedding maccolo. Yase'pi tu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca, 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'to na sipolosso mi tu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkedai to panrita mallalengnge, bettu atie ko iyatu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng sikir pida. Yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan jolo. Untuk mappakabaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkedai asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe, salah itu. Iya ko makkadaki sellengnga, cocok ni. Tapi iya ko makkada teppe'i Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka moki lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladde nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, iyanu. Makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladde nappa nateppu te nappa makkeda Maryam. Wih, i Maryam. Bettuanna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppe makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkadana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya ata mateppe. Na iya teppe e massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan, nasaba tingkatan tu. Kanga sellengeng kan. Nappa ko makkeda selleng teppe. Iya se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga lainna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau missengngi. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iya ko takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagae. Bolengi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribiki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tanna dua bawang nako mate lampu na de to mitaki. Nasaba yakingi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Mako mati to ko to mattimba iya na de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iya tu timbanganna. Maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iya nariaseng takwa. Makanya tu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabatta wae de nanre, padahal siddi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui, namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna nia to pa makkeda, iya natama iya makkasolang, iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kena tenniaji bagiakku iye, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette serapi nalo, tette dua rewani. Matterima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai kan makie je. De je tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Iyakiya makkeda, "Innallaha yuhibbut taibin," napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba, cicemmi toba. De, makkeda, "Yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganang. Iya. Engka tu dosa langganang. Purani toba ke jama si. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan, dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakatenni je timunna, Allah, magi ro nengka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajana, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallo lisui toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan taubat. Jadi, namo karikil mi ko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Itu gare bulu allekkuangngi, makko mo nalegga-nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahalazim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah, malaki tip X, nappa i tip X, iyatu tip X de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahalazim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko sori monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, "Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni al-afu." Iyatu menghapus. Makanya ko ramalangi, iyami tibaca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan, itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, dega mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana te ko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak? Maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate. Makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda loki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengngi na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunata lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Iteppa tillaui apa lampe rassunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan tuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De tona malampe. Iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja nataleppa-leppalengngi, atto ati natapake. E Puang, tapalamperi umurukku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Iya, ko mega manfaatna berarti engka nawedding tu yassedekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka illau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de sisenni lao dongengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau dong alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau dongengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau dongi nasalama manu madisi manu na pammanu'e, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro, illau dongengngi paddara'e nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki, makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang ko, ko mi jamako ko i maponco laddai. Illau dongengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa tuli tillau dongengngi madising. Malaika'e pa idi millau dongengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau dongengngi jo aleta. Imonripi, malaika'e pa idi millau dongengngi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Toliaro, Puang, makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddongenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai mako to. Nassempajang kiai, tette ni lao doang, kalau engka toro santriku ciddi maneng ka makkuana anak bettana. Iya, kui sempajangngi ni lao doang. Iyo pi ro macca de ni lao doang. Iya mi tuli bettae, apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya si lao doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, jamota masih lakong kana tabetta. Ya, Pak, iya tu akhlak de metto ni wariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidik madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jadi natu ampai to matotta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e, maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e ku ibawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de na berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapausahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upau. Makkeda, Tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi banna salama, de, wija-wijae wedding pasalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrainna mappakasiwiang. Iya. Iya mi ko anak aroani sabarani jolo. Iya, pa dega jamina ko anak aroani pa. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai napakasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunrai marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai nasaba tama memang to te suruga ko iya berhasil. Kemakkiro. Pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga. Appa napigau? Nomoro sidi najagai sempajang parellunna. Yang kedua puasa wajibna. Yang ketiga syahwat. Yang keempat ridahnya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkada Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte kega pintunna suruga memola tama tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya appae. Ah, makkiro. Nasaba maka rajing iya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Iya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ye. Iya, makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iya ko pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iya ko sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan. Walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iya ko sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdai saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonroi jamai. Iyako makkedaki adaan. Iyako makkedaki qadaan, berarti tanniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena tanniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, duai sibawa, me mabbere jama sempajang loro. Weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katelluni. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi ro melo ni tette tellu. Moni moko tama issai ka? Tamani? Pada toba? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu, jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de napaja paringerrang. Angajiki materu, angajiki. Ya, jamota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai materu. Aja taparewai, baca materu, gangka temma, iya ko 5 taung minappa temma, taroni. Baca materu, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui materu, baca materu, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting materu bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangngi, temma bami Korang, alhamdulillah temmani natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangngi, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangngi, hatmil Korangngi tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kan makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tetta toli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rogi ladde. Massikkiripi nangka talolongang. Iyo, poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru, pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lao massapari. Iya ko mateki toli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura niat bereng itu tu, de, niatkan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niatkan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niatkan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jaji ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalna data e. Mateki, palinga makkedai Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia ke mana? Makkedai malaika, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Ka makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, katau jokka to lianre mi to le nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitallahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai ni teppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Nah, de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantor e matu meka belo-belo mi iya tu, lino mi iya tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya laoki galung ya laoki dara e mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya taggosi sijabbang keroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, dia apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, wow cinampa tong. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi, nappani ipatengngaki. Iya, nappani ipatengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole mallaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng takkona narekko sujudni. Yopu idi ko to matakko nappa nia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi pasta pariede tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga mana tu natuli lalu mo decengina. De to tama kan. Iya, dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pak manessa tong kapacalla kubur. Aja takkeda aga, aga buru, aga icalla. Pak mega tu tau makkeda aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gare tau matinroe. Pak, iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bantai azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gare tau matinroe. Iya ko katulu-tulu igasa, iya ko moto i mapeddi maneng alelena, padahal ko biasa na kasoro e matinro. Katulu-tulu nalellung asu, sujangeng. Moto poso padahal de nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Tapassadia aleta. Manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk Suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunna dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakaratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunna kemudahan sakaratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunna rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakaratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha", akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Iya, nale de celoki masapari, cede de taruntu'i. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunat tahwini sakaratil maut. Tellu gunana. Nomoro siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole pacalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung? Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Pasipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteng nappa mate. Sukku memettoni. Engka nengka namalasa nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, ka salamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insyaallah. Marioni tu nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, tabaraka, insyaallah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa tu. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewe pole botorenna, ina de natinro ko de nabaca tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewe, subuh toi narewe, tuli nabaca tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika tabaraka. Iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyanatu nakka Suratul Mulk, iyanatu nakka.